Obserwujemy ptaki. Wokół nas żyje wiele gatunków ptaków. Można je spotkać w lasach, na łąkach i polach oraz nad rzekami i jeziorami. Aby obserwować ptaki, nie musimy zbyt daleko jechać. Wystarczy wyjść na podwórko blisko domu. Do obserwowania ptaków warto mieć lornetkę i odpowiednią książkę, na przykład Atlas Ptaków. Na polach i łąkach w gminach Gniewino i Wejherowo spotkać można stada żurawi. Żurawie, po kaszubsku trulycze, są bardzo eleganckimi ptakami. Stąpają po ziemi skupione na poszukiwaniu pożywienia. Mają długie nogi, popielate pióra i czarną szyję. Z ogona zwisają im pióra z czarnymi końcówkami. To duże ptaki. Dorosłe ważą ponad 5 kg, a ich ciało może mieć około 1,5 metra długości. Dobrze czują się na całych Kaszubach, gdzie jest ich więcej niż w innych regionach Polski. Są nas pod ochroną. Kiedyś były bardzo puchliwe, ale teraz trochę przyzwyczaiły się do człowieka. W gminach Gniewino i Wejherowo, podobnie jak na całych Kaszubach, mamy bardzo dużo gniazd bocianów białych. Te piękne ptaki lubią mieszkać w pobliżu ludzi. Jak wskazuje ich nazwa, mają białe pióra, na skrzydłach także czarne, długie czerwone nogi i czerwony dziób. Bociany nie są wybredne, jeśli chodzi o jedzenie. Żywią się m.in. żabami, żmijami, owadami, myszami, kretami i innymi małymi zwierzętami. Na zimę odlatują, najczęściej do Afryki. Wiosną wracają najpierw samce, a gdy pojawi się także samica, wspólnie budują lub naprawiają gniazdo, w jakim urodzą się młode ptaki. Łabędź niemy to bardzo duży ptak. Dorosły samiec może ważyć nawet około 14 kg. Są to białe ptaki z pomarańczowym dziobem i czarnymi nogami. Pamiętajmy jednak, że młode wyglądają zupełnie inaczej. Są szare. Para łabędzi nie lubi intruzów na swoim terenie. Gdy chcą kogoś przepędzić, wydają z siebie głośne syczenie. Kiedy je usłyszycie, lepiej nie podchodźcie zbyt blisko. Pamiętajcie także, że nie powinno się dokarmiać łabędzi latem, zwłaszcza chlebem. Może to spowodować, że ptaki nie odlecą na zimę do ciepłych krajów i czeka je trudna, mroźna zima, której nie przeżyją bez pomocy ludzi. Poza tym nasze pożywienie nie jest dla nich odpowiednie i może im zaszkodzić. Krzyżówka zwyczajna to najczęściej spotykany gatunek kaczki gniazdującej na Pomorzu i w całej Polsce. Gnieździ się nad różnymi zbiornikami wodnymi, zarówno naturalnymi, jak i sztucznymi. Do założenia gniazda i wychowu młodych krzyżówce wystarcza nawet niewielkie oczko śródpolne. Krzyżówki łączą się w parę jesienią, kiedy to płci najbardziej się od siebie różnią. Samiec jest pięknie ubarwiony, ma zieloną, metalicznie połyskującą głowę, brunatną szyję i pierś z białą obrączką, szary brzuch i grzbiet, czarny kuper z fantazyjnie zakręconymi piórkami i białe sterówki, czyli pióra ogona. Szatę taką, nazywaną szatą godową, samiec nosi do początku lata. Samica przez cały rok ma dość jednolicie brązowo-szare ubarwienie. Największy polski perkos wielkością dorównuje kaczce krzyżówce. W szacie godowej ma długą białą szyję, na głowie 2 ciemnobrązowe czuby, stąd pochodzi nazwa, i rdzawo-czarne bokobrody. Poluje na ryby. Może w tym celu zanurzyć się na głębokość nawet 30 metrów. Spośród dzięciołów najczęściej na terenie gminy Wejherowo i Gniewino występuje dzięcioł pstry duży. Ma on ponad 20 cm długości, a rozpiętość skrzydeł dochodzi do 40 cm. Zazwyczaj ten gatunek jest czarno-biały. Samice i młode mają do tego czerwoną czapeczkę, a samiec czarną. Zjadają najczęściej owady oraz nasiona, które wydobywają z szyszek. Dla swoich dzieci wykuwają w drzewach dziuple. Wybierają do tego celu głównie chore drzewa. Na skrajach lasów lub na łąkach możecie również spotkać dzięcioły zielone, które się żywią głównie mrówkami. Kopciuszek zwyczajny to ptak o smukłej sylwetce wielkości wróbla lub nieco od niego mniejszy. Kopciuszki potrafią zagnieździć się blisko zabudowań lub nawet w ich wnętrzu, np. na ganku. Budują tam gniazda i intensywnie karmią pisklęta. Wiosną samiec lubi siadać na widocznym miejscu i śpiewa. Zaczyna o 3:00 nad ranem i często budzi śpiących ludzi.